Tíyo tíyo báiyain ókkol, tíyo tíyo, aziya aññí itarár cómmonde uldha bídiyo banaibálla aiccí dé noó. Itarár hammán añáttu bicí bála laiggé, étolla bóliyoré kissú hotá hoibólla bóliyoré aiccí dé. Maf sair, acá gorí de onora añáre maf gorí diban incáallah. Mufti Omor Rohmani. Hás goríyeré wazor moidanor mazé zará niyomito boyanat ókkol goré, taráttu kissú alfaz, cóbdo bínno ói táke, betikkorom ói táke. Tái bóli ki añár yíanor mazé aññí táki zaiyum goi, añáttu búl óiye dé óile yíanottu aññí maf no saiyum, eén to noó. Añáttu búl óiye dé óile hámaha oboicco añáttu maf saá foribó. Macállah, macállah, añáttu bicí bála laiggé, bicí kúcir hotá. Elómdar óile eilla ówa foribó, uggúa manúic nize hosúri goijjé dé, yían zodi nizor dilor mazé aiccé dé óile, oinno zonor muúntu maf saá foribó, nizoré nize cóñço banaiyóre, yián óilde Islam. Báiyain ókkol, Islamor cúndor oddó yían. Oinno zonottú maf soón, nizoré cóñço banaiyóre. Macállah, bicí cúndoijja faisala. Báiyain ókkol, onorá yián hoói faro né, Islamor zekkán becbák tarik asé, nam asé yían kíntu mafor zoriya asé dé, rahámor zoriya asé dé. Zeén néki Súra Az-Zumur, kitab nombor 39, ayat nombor 53or mazé Allah subhánahu wa taálaye insánolla mesej diyé dé ki, hoó, añár bonda ókkol, zeén tará nizor uore zulúm goijjé, Allar rahámotottú guccá noóiyo, Allar rahámotottú ferecani noóiyo. Becók Allah guná beggínoré maf gorí dóiya. Yían insánoré kíntu Allah subhánahu wa taála boni aibólla bóliyoré hoódde yá, gom ói zaibólla bóliyoré hoódde. Zeén néki yar age honóggua manúic zodi hóraf taadde óile, niróc ham gorédde óile manúic íbaré bíraibólla bóliyoré ayat ibá nazil goijjé dé yá. Tuáñra ferecani noóiyo, Allah becók maf goróiyar bútore. Tóile Allaye insánoré wafes bála rastar mazé aái zaibólla bóliyoré hotá yián hoitó saádde yá. Ar uggúa ayat Súra Ale Imran, kitab nombor 3, ayat nombor 134or mazé Allah subhánahu wa taálaye hoódde, ze maincé guccáre nise lamai féle, dabai féle, yáni añárár hotár mazé eén hoóide uwá, guccáre dhúk kíci féle eén hoódde, éilla icára gorédde yá. Ze maincé guccáre dabai féle, tarfor oinno zonoré maf gorí de, Allah éilla bála manúic íinoré bicí mahábbot goré. Ki hoiyé? Nek manúic hoiyé. Bála manúic íinoré Allaye maf goré hoódde. Tóile hon maincóre icára goijjé? Ze maincé nizor guccáre dabai féle, ítarallá hoiyé dé yá. Ar uggúa hádis asé Sóhi Buhárir mazé, tuñí Rosúlullah sallallahu alaihi wasallame formaiyó dé, ze manúic zominor uore rahám goré, é manúic íinoré yó Rahámanor Rohíme rahám goré hoódde. Zominolar uore rahám goró, asmanola tuáñre rahám goríbou. Ar uggúa hádis asé Sóhi Tirmizir mazé, tuñí Rosúlullah sallallahu alaihi wasallame formaiyó dé, zeén tará rahámot nogoré, ítarar uore yó rahámot gorá naza. Súra An-Nur, kitab nombor 24, ayat nombor 22or mazé Allah subhánahu wa taálaye hoódde, maf gorí do, ezzon loi ezzon bus biyassá goríyoré bíri zogói. Tuáñra yián nosó, Allaye yó tuáñráre maf goré fán, tói Allah subhánahu wa taála bódda uggúa maf goróiya, rahám goróiya. Súra Al-Maida, kitab nombor 5 lombor, ayat nombor 13or mazé Allah subhánahu wa taálaye hoódde, tói tuñí utaráre maf gorí do, ítarar loiyóre bus biyassá ola ói zogói. Becók Allah subhánahu wa taála bála ham goré dé ítararé fosón goré. Ei ayat ibá Hozorot Abu Bokkoror thaimor mazé nazil óiye dé yá. Ze sólor mazé Abu Bokkore nizor dhákor égana Mistá ibáre mal besa bondó gorí di félaiyé, é sólor mazé Allaye ayat ibá nazil goijjé dé yá. Kiyólla bóliyoré Hozorot Abu Bokkore mal besa bondó gorí di félaiyé eén hoilé, Hozorot Abu Bokkoror ze eggúa zerfua asé, Aicá, yágguaré ekkán ilzam lagail. É ilzam yíanor mazé Mistá yó cámil accíl. Tói Allah subhánahu wa taála ayat ibá nazil gorónor fore ki hoiló? Ossó zodi tuñí soódde óile Allah tuáñre maf goré, tóile tuáñttú yó maf di félon sa. Soó báiyain ókkol, Allah hoilla rahámola de yían, Allar rahámotoré onorá mafi fóijjonto nofaríba. Allar rahámotor rasta tuthúle bondó nái. Rahámot hoóde yían, maf gorí diya hoódde yían Islamor mazé bicí bódda lofzo. Onorá ekkán jiníc yían kéyal gorí farónne yá, hár ezzone kíntu Allar nam óhon dóri féle, Allar tarif óhon goré. Mogor ekkán jinícor mazé insán fissá táke, yían óilde ki, maf hoóde lofzo yían añárár dilottú nonele. Kiyá? Yían bódda ekkán important lofzo. Yían zattar mukóttu ene nonele. Arekzonoré arekzone maf gorí dite bódda ekkán sína lage, bódda ekkán dil lage. Baáttu cóñço óile noóibo. Bútore kíntu amal loiyóre rahámot ola ówa foribó. Tói manúic íbaye ar uggúa maincóre maf gorí fare dé. Tóile añárar zeggúa húzur asé, izzatdar manúic, Allaye yágguaré rahámotor nozore soók, yágguaré rahám gorók, eilla eilla zedúggún manúic asé ítararé rahám gorók. Maf gorí diya hoóde yían kintúk Islamor mazé bodda ekkán jinis. Yían zattú tattú nái. Mufti Umor Rehemani, itará kintúk añárar cómacor mazé bodda hodin elómdar manúic. Bála óiye itará duní zonoré onorá maf gorí diyó, Isláme saá de yían. Maf gorí do, ezzon loi ezzon bus biyassá goríyoré táko. Allah duniyaidarir mazé zedúggún manúic asé, íba mufti ók, molona ók, am manúic ók, ordinari manúic ók, Allah hár uggúa insánor dilor mazé ezzonoré ezzone maf gorí de dé sefat yían rahámot goríyoré golai douk. Amin.